Авӑн уйӑхӗн 9-мӗшӗнче ҫӗршывра пӗрлехи сасӑлав кунӗ. Чӑваш Енри 23 муниципалитетри 76 ял-хулара 86 суйлав участокӗ ӗҫлӗ. Пурӗ 82 мандата палӑртмалла пулать. Сасӑлав кунӗнчи хӑрушсӑрлӑх ыйтӑвӗсене правительство ҫуртӗнче иртнӗ ларура пӑхса тухрӗҫ. Вырӑнти хӑйтытӑмлӑх органӗсен хушма суйлавӗнче ял тата хула тӑрӑхӗнчи пухусен 14 депутатне палӑртӗҫ. 68 ял тӑрӑхӗн пуҫлӑхне суйлӗҫ. 82 мандатшӑн кӗрешме 352 кандидат тухать. «Единая Россия» 82 ҫын сӗннӗ. ЛДПР 70, «Справедливая Россия» 62, ытти партисем пӗр е виҫӗ ҫын сӗннӗ. Унсӑр пуҫне тепӗр 93 ҫын харпӑр хӑйне кандидата тӑратнӑ. Суйлав уҫӑ та саккунлӑ ирттӗр тесе патшалӑх тытӑмӗнче ӗҫлекенсемпе пӗрлех общество организацийӗсемпе юхӑмӗсен хастарӗсем те ҫирӗп тӗрӗслӗҫ. Халӑха хӑрушсӑрлӑхпа тивӗҫтермелле, пӗр каласан, суйлав лӑпкӑ иртмелле. Мӗнпур вырӑнта йӗрке хуҫаланмалла, палӑртрӗ Раҫҫей Федерацийӗн тӗп суйлав комиссийӗн пайташӗ Александр Кинев. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев пурне те яваплӑха туйса ӗҫлемеллине каларӗ. Чӑваш Ен суйлава тивӗҫлӗ шайра ирттересси пӗрре те иккӗлентермест, палӑртрӗҫ ӗҫлӗ канашлӑва хутшӑнакансем. Пуш уйӑхӗнче ҫӗршыв Президенчӗн суйлавӗ уҫӑ та саккунлӑ иртрӗ. Ҫӑхавсем пулманпа пӗрех. Ку вӑл саккунсене пӑхӑнса ӗҫленине ҫирӗплетет. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Бахтияр Велиев.